Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Gua ni minggu ta sadarion ima minggu pa 24 ton dung Trinitatis menang hasitulon ni debata. Topik minggu ta ima unang lupa roham di Jehovah. Ta parade marhata, ta puji made tuhata sian ende nomor 10 ayat sada sot ayat dulu. Hiti-hiti gua ni dewata ama, dohot gua ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gua ni tondi porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Ditimbang rohanami do ale dewata, asini roham di pasitongaan ni joromi, sumantu guarmu do baritam ale dewata. Roh di ujung ni tanoon, gok hati goran do siamun mi, timbul do Jehovah jala pujion si tutu do, di bagasan hutani debatata, di atas dolok habadion nai. Haleluya. Ale Tuhan debata nasangap jalan abadia, diramoti jala digom-gomi hodo huriam marhiti-hiti tondimi, dibaheni hupangido hami nuaing tuho, lehon madi hami roha panguluyon, asa marlas ni roha hami mangulahon nanidokmu, songon panguluni anak tu amana, saya pararat maharajonmu, jelas saya tambahi ganup ari bilangan ni akan naporsia diho. Asalam terberita guarmu nabadiai. Jala dapotan hanguluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marendi hitas yang buku ende nomor 10 itu ayat 2 1 ayat 2.
Patik ni debata di minggu sadarion imas yan patik patuluhon dohot lapatanna. Dang jadi dohonon gua ni debata yang go soture dalanna. Ai hona uhumna do sugut akan namar sineang di guarna. Dia do lapatani ondo. Ikon dihabiari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manulun-nulun manang marujar-rujaran naroa. Manang mangatsi marhitih gua ni debata. Ai dina tarsosak dohot di tangiang do dipuji-pujian do si dohonen guarni debata. Masaatna. Atong rap mangido gugu mahita siyan Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Say margugui mahami. Mangulahon na hombar to patik mi. Amin. Marende hita siyan buku nomor 427 ayat 1-2. Tatopoti modosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugona sohatu dosan. Para siro hami dahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton do hami tubu. Jaladang adong haporseon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akadalanmu. Macay godang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggani basam dot asini roham. Say unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hombar tu asini roham. Dohot denggan ni basam, ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, matparmuati maroham di bagasan dosa namin nagodangi. Amen.
tabege mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Mucat peak kaduluk jal humutal akarobean alai anggo parasi ni rohaku naso tupa mucat sianho jala pada ni hadameoku naso tupa humordit ninna Jehoba si asi iho hasangapun ma di debatana di gijang. Marende sitan buku nomor 765 ayat sada. Epistel di Minggu Sadarion iman nanienet sian Jakobus sada ayat 22 ro di ayat 25 tajahama masikat sorin. Alai gabe si ulawan hataima hamu unang holan panangi-nangi akan napa tohon dirina. Ai dibereng do dirina dungi la homa ibana gabedang di boto be rupana. Imasakna martua doakana tumangion hatani debata jalan napiopsa. Amin. Marende hitasian buku yang nomor 25 ayat 112.
Tahidakon ma haporsiatai songon nahina tidakon ni dongata saporsian di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di mata Jehovah idu ama parguna suatu dosa na tumopa langit dohot anu au porsia di Yesus Kristus an di mata Jehovah nasisadai imana tidu si Maria naga begabian sian tondi porbadia ada orang soha bubuhan ido tuhata natumon na bernit di paumun silatus nama tetap paja do ibana di haupi narsilang natua tubanutoru dumitanom namulak mangulu di ari patuluhon nama naik di surgo lahundu tu siamun di bata Jehovah amanai parguna suatu dosani di sima ibana pai mamulak sugut tanon mangumi halak nama ulu doot nama ate au porsia di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia do dia sayangi dosa do dihatai namandok mulak mengulus sogo dingin nama ate tapi gema kur puji-pujian sian inahana dungi mangihut ma ama partukuan.
Tikting namasa di Huriata di Mingguan, tanggal 10 November 2020 tolu. Dakdanak nasorang, di basa-basa tuhat tado sadada danak di keluarga, Parjolo Amang Abiram BM Nainggolan SSI, Inang Boru Tamba SKM, sorang sadada danak bawa na di hari Kamis tanggal 16 November 2020 tolu, ingana nasida di Jalan Semat nomor 16 RT Walu RW 5 Kelurahan Munjul Wik Tolu. Na paduahon di keluarga Amang Dokter SE Halomuan Munte SPB, Inang Boru Sinaga, sorang sadada danak bawa na di hari Sabtu tanggal 10 sada November 2020 tolu, inganan nasida di Cibubur 2 Jalan Bulak Ringin Raya RT Sada RW Tolu nomor 56 Cibubur Wik 10 sada. Nanaeng Marbagas, Tikting Parjolo, Naeng Majalo Pasu-Pasu Pabagason ma, Bribtu Julius Benjamin Pangaribuan, anak ni Amang Rasimawan Pangaribuan nahinan, tubuh ni Inang Situa Netuonar Boru Tagalung, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Pembangunan RT Sada RW Onom nomor 10 Wik 5. Dohot Oroana Joana Karsia Matio Boru Silalahi SPD, Boru ni Amang Dokterandes Sahat Olo Silalahi, tubuh ni Inang Helen Diana Boru Tagalung, ruas ni Gereja Kristus Rahmani Indonesia, Jemaat Ebenezer, Sian Huta Jalan Delima Sia, nomor 30 sada RT Pitu RW Tolu, Kembangan, Jakarta Barat. Pamasu-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 16 Desember 2020 tolu di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Tikting paduahon, Naeng Majalo Pasu-Pasu Pabagason ma, Emanda Torong, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Wik Pitu. Anak ni Amang Sole Torong, tubuh ni Inang Jendamin Boru Sembiring nahinan, Sian Huta Jalan Krukut Lio, RT 12 RW Tolu, Jakarta Barat. Dohot Orwana Ratna Dewi Lestari Boru Simamora, Boruni Amang Binsaro Musalapa Simamora, tubuh ni Inang Rusmin Tauli Boru Pasaribu, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Lapangan Tembak RT 5 RW 10 Wik Pitu. Pamasu-masuan di Patupa hari Jumat tanggal 24 November 2020 tolu di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Ruhut Pamicangon Parmahanion Manang RPP. Mamuka Sadarion Hona Ruhut Pamicangon Parmahaniodo Lola Flora Boru Sitorus Maringanan di Jalan Taruna Sada Barat RT 10 Pitu RW 5 nomor 30 Wik 10. Alamar Bagas So Pangatuyoni Huria. Partangyangan Wik, hari Selasa tanggal 21 November 2020 tolu, Patupaon di Huriado pangujungi partangyangan Wik Sada Sahatu Wik 12 di Gereja Dohot live streaming masuk pukul 10 siawib. Tamueni Huria, di Parminggon Sadarion pukul 7 WIB, Rodo Tamueni Huriata Sian HKBP Distrik Onom Dairi, Ima Amang Padita Rahmat Sibarani STH, Marhite Haroro Ninasida, Asarap Mahita Manupahi, Dalan Mangurupi Pembangunan Rumah Dinas HKBP Distrik Onom Dairi, Dungsipul Parminggon, Manggadis Kopi Sidikalang Donasida di Joloni Garejata. Ulaon pensiun Situa Dohot Penahbisan Calon Situa. Sadarion di Parminggon pukul 10 WIB, Patupaon ni Huriado ulaon pensiun Inang Situa Elizabeth Boru Lumban Raja Sian Wik 10 di Siala Nonggok umur nasida 65 tahun. Dohot penahbisan calon Situa Marlon Napitupulu Sian Wik Sia. Dung Sidung Parminggoni Patupaudo acara ramah tama di GSM Gloria Lantai Sada do mutusi papungu pelea do tujolo dohita di bagasan amplop tu situana pensiun tapasahat ma Sian Las Nirohata. Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024 Dohot ibadah khusus remaja. Sadarion Minggu tanggal 10 November 2020 Masohot Majolo Marguru Malua
dohot ibadah khusus remaja Manang Ipsus masuk songon nasomal di hari Minggu tanggal 26 November 2020. Dewan Koinonia ibadah bulanan RN HKBP hari Sabtu tanggal 25 November 2020 patupaon di Huriado ibadah sahali sabulan RN HKBP masuk pukul 20 WIB di GSM Gloria Lantai Sada na niluhoni Padita. Dewan Diakonia Seksi Sosial tabon ma ditangyang ta akar ruas ni Huriata na di bagasan Parsahiton songon naung tarsurat di ting-ting ta. Minggu ujung tahun Parhuriaon hari Minggu tanggal 26 November 2020 ima Minggu ujung tahun Parhuriaon parningotan di aka naung moding jahaota do aka goarni ruas naung moding nasa tahun Parhuriaon. Pelean Tujolo hari Minggu tanggal 26 November 2020 papungu pela Tujolo dohita di bagasan aplop bahen haporluon Natal ni Huriata. Panitia Natal Ama Ina HKBP Cibubur tahun 2020 nah di hari Rabu tanggal 8 November 2020 nasalpu nunga di Patu Pahuria pembentukan Panitia Natal Ama Ina nah ni dohotani parhalado dohot ruas Sianwik 10 sada dohot 12 na niluhoni Padita akagor ni panitia boima tajaha di warta jemaat songonima tikting di minggu ta sadarion aka tikting na mangihut tajahama natar surat di warta jemaat. Oliate. Tabiki makur sian week 2 dungi diuduti dohot week 4.
Damai ni debatana sumurung sien saluhut ni roha. Ima mangaramoti ate-ate dohok pikiran muna di bagasan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hita saluhutna. Adora so masuk kita di jamita mingguta sadarion di amanami do inanami songon di sorahon naking marhite warta jemaata ia haroronami tuhuria taon mandapotok kamu damang dainang asaboi hami patuluson ima pembangunan na pinatupa ni distrik Onom Dairi. Ido ubain asarohami mandapoton jalaboi tulus ulaon ni marhite pembangunan dalan lau pasikopon ulau di tonga-tonga distrik Onom Dairi. Songoni mamuse marhite nani sorahon jala iko patadon nami do ia hami namargoar ima Pandita Rahmat Saud Sibarani sarjana teologi jala hami makobasi di distrik Onom Dairi di HKBP Resort Paropo. Jala inganan ni pakubasion nami ima di kecamatan Silahi Sabungan. Topi tahu do amanginan. Ya, atibia hamu rotusi alanunga pajupak kita jala marsaur di tonga-tonga ni peribadahan mingguta unang lupa hamu manopot bagas ni huria jala mandapotok kami di si. Jala hami nunga berkeluarga. Ia dainang namandongani au sahat tutikion ima inata parnijabu boru pasaribu jalanunga di basa-basa debata dua dana di tonga-tonga ni keluarga nami naparjolo parupuan namargoar Elora Natalin Sibarani jalan apa dua hon bawa namargoar Alfred Exadio Sibarani jalan nama dua niba dari nampang tubuh boru pak pahan sima tua boru nama nubuhon inang nama dongani au di tonga-tonga ni pakobasya dihuriai boru sirait. Sahak matabe sian saluhut na ruas na di distrik Onom Dairi songonima na sian HKBP Resort Paropo tuhamu saluhut na damang dainang di mingguta sadarion horas ma dihamu saluhut na asa tabuka jala idauta asa margogo hita mandalani aka ari-arita tabuka mamanginang jamita minggu ima sian buku Musa palimahon biduwalu ayat pitu sahatu ayat 10 walu. Hujau ma tu tonga-tongata tapai ihut songonon madidok disi. Ai Jehovah debatam manogi hokot tutano nadinggan tutano namar batang aik marmual doho martau aka nama baor dirura dohot didolok sadatano hatubuan ni eme jagung hau anggur hau ara dohot dalimo tano namar minyak jetun jala namar situa niloba
Sadatano nasopola marhangul ngaluton panganonmu rotim disi jaladang hurangako di manang aha sadatano batuna do bosina bosi jalasian dolok-dolok na tarhaliho tobaga ia dung mangan ho jala bosuran ikom pujionmu do Jahoba de Batam ala nitano na dengan naung nilehon nai tuho atong ramoti madirim asa unang lupa roham di Jahoba de Batam gabe dang diradotiho aka tonanai uhumna doho aturanna aka nahutonahoni tuho sadarion asa unang ia dung mangako jala bosuran jala di pauliho aka bagas nauli diinganiho tole lobum dohot biru-birum lam sinur do jala gadda perak dohot sere diho gadda huhut saluhut nadiho hape lam di pagi jang ho roham jala lupa ho di Jahoba de Batam nama nogi ho koruar siat tano Mesir sian bagas parhatobanan ibana manugu-nugu ho di halo ngonan nabolon jalan na jorbut inganan ni uluk tulung api dohot naga dohot hala tano hasang uhut naso marisi aik ibana tahe paruar ho diho aik sian dolok batu napir sahali ibana mangalehon ho mangan mana di halongonan naso tinada ni aka opum asa ibana paserep roham doho mangujuni ho asa marhasonangako bayenon na di ujung asa unang dohonommu di bagasa roham gogoku sadiri doho uaso ni tangaku mangomo di au hamoraon ikon ingoton ni roham tahe Jahoba de Batam ia ibana do namangalehon gogo tuho mangomo aka artai asa pahoto padanna naung niarihon na tu aka opum songon na adar sadarion ido sahat ni hatai sada hataridaan jala ikon ingoton jala ikon ulakonot tamai terus asa hot di mulana hot di pastongaan hot mamuse di ujungna dung ta idei boima mangula aka ulaon hobar tulomon ni rohani Tuhani songoni mananeng idaota jalabohado hita mandalani aka ari-arita di hasyanganon los mardonga biar mahita unang gijang rohata naikon uduk kita disaluhut nai asa dison mabuhado hita patuduhon identitas ta ganuk marsada-sada songonom mamusen na disuarahon Raja Salomo say padao masian au neang ni roha dohot gabus hapogoson manang hamoraon unang leho tuau say loas ma panganoku bohal niulpu komi tuau
pengenalan, introspeksi, jala boha patuduhon di saluhut pardalanan ningolutai. Molo tarimangi akamanginang, apalagi mamolo mardiskusi di tonga-tonga ni sada punguan, manang kelompok, dua manang tolu halak pe, bohado hita mangadopi akka nanaing masaon. Molo tarimangi masian hatani Raja Salome. Jelet tolu manang opat hataridaan, dung tarimangi jalata diskusi talpe situtudo hita madabu tu haholomon tu dosa jaladang boy betiur saluhut na di ida na di suarahon dohot na di ula adong mamusil na manuarahon teal ni roha sahat tu nama kulupaho Tuhan manang maswada tuani binain ni hamoraon hadumaon polo sahat namandok haluar sian roha do pikiranna di suarahon marhite pamanganna mandok ai ise tahe Tuhani ngiriati jalabuha muse hita mangarimangi palagi mataringot na tu pardalanan ni nguluon alay hapogoso petong doolo menarik jolmai madabu tu pakilalaan naso peduli dang dipeduli hobbe di dirina di donganna apalagi matu Tuhani gabi ulu mangulahon naso patut naso di halomon ni debata lam tu daona lam tu toruna pardalanan ningoluna dang lam tu naik na adong parhusoroni jalabuhama musim ulohita mangida na bagian pau patoni boto maon sudina adong dihita ahana pinasahan na nai si patuduhonot tasia dia do mulana isi do na manjadihon isi do na pasauton jalana sia Tuhani do haroronai na pinasa na tuhita na pinasa na tuhamu amanginang songoni mananeng si patuduhonota di saluhut pardalanan ningulu nang ulotai ido ubay mangula hita jala dapot tado saluhut na nata ulai Tuhanido na manjadihon Tuhanido na pasahaton jala tuisir mamuse na naing si lehonota dihita salu na nahinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus siya ni buha mamuse hita mangalehon manyuarahon parjolo sahali marodopo diri taganuk marsada-sada songoni manali suarahon marhite topik mingguta unang lupa roham di Jehovah sejojo tado hita lupa alani ulau nama cerikot lupa na rumikot ahamana rikoti rikot do manglului ngolu siganupari ali dia mana rikot mandok moliate tu ado patuhani
Ale molo duhida di hita ganuk marsada-sada di parminggota di manogoton tulus dohamu saluhutna. Asa tulus masaluhutna ikut tak ingok mai. Jala si ulahon hatai mahita di saluhutna yate akamangina. Jala di sima nunga di pasu-pasu debata hita. Nunga tajalo salut na pasu-pasu na siya Tuhani. Iko jaga otak. Dia mana iko jaga otai? Diritai iko jaga otak. Sipata di sima olo lupa hita di hal na meti. Alamadu mahita, mora hita. Gebi tubuh magijang niroha. Dang diingot dirina. Asa disima bohak na siyan hal dasar. Palagi mana membangun sada bangunan molodang hot sada dasar sehingga masa tu ujungnya. Jala disima bohado hita jaga saluhutna. Om mana ikut tapa tuduhon marhite na uduk ni roha. Mandalani aka ari-arita mangulahos saluhut nai sian namet metin yang terkecil sampai yang terbesar. Pelagi klarifikasi sebuah permasalahan. Mula adong problem, baru kita mangida problemi dakola sian na luarna. Alina di bagasan ahado nama bain. Asa selesai permasalahan ini. Jala idu ikoni dauta sian aturan doh patik na pinasa ni Tuhani. Mulu taida di bagasan arsa ni roha main wangi ta'ala hona sada sian na di bagasan rohatai. Sada naon-naon sudi na hona saluhutna. Asa sada proha sada pakilala amma saluhutnai. Aturan doho patik ni Tuhani mengatur hon ngolu taon asa mangolu di bagasan lomo ni rohana. Dang na mangolu hita di bagasan lomo ni rohata. Asa disima naing mahita mandalani mangulahon on songon na di bagasan rohatai. Ale om mana ikon ulahonomu. Jale di bagasan uduk ni roha mahita manjalo makanguluhon patik ni Tuhani asa hobartu lomo ni rohana hita mangulahon salu. Alani holong na siya Tuhani asa marsirupa kita ubay na di suara Tuhami marhiti pimpinan distrik borhak mahita tadapot madongata ido ubay di haroronami mandapoto kamu saluhutna ala na di suara tohodo na marsiha holongan do saluhutna ruas ni huriyai. Apalagi mahita HKBP nabulonon naikon marsileon-lehon naikon marsyurupan rikodo asa marlas niroha saluna dakolan dirita naikon marlas niroha na asing pe ikon parsidohot jala disima maka holongi dongan marsiurupan marsitukolan jaladang olo membuat dung diulah om mana ikut tarida syakani ikon mardongan ias niroha dangadong nani igil sian nani ulana jala disima bohado hita mangarimangi mangi utos salut nai songoni manang status tu hita ganuk marsada-sada kamanginang mas status tadi hasiang anon masyarakat Indonesia spesifikna marugamo Kristen
Protestan, ruas HKBP. Jala disima ia identitas tai, ia status tai, menunggu nguluta maka muliateo nasa napi nasaha ni Tuhani. Ido ubain nasaita ulak kotorus. Topet dapo hari mingguna, songonima minggu nang salpu, minggu sonari, di minggu depanna, saya tahu lakot do terus. Di sido na di suarahon, di bagasan buku 5 Musa, on tuhita ganuk marsada-sada, songonima tu tonga-tonga ni bangso na pinili ni Tuhani. Na ikut taulak komon. Molo taida ulangan maun di bahasa Indonesia, kitab ulangan. Adong pengulangan. Dakola sahali. Terus. Songonima bae magabi patinadan di tonga-tonga ni tohang ni jabum. Jele ikut ingotomu di. Iko suratomu di. Iko hatamu di. Ikon ulahonomu di. Disi masaluhutna roha mandok moliate ala pasu-pasu na pinasa itu hani. Ale mo lupai ihut na kaning adong dalanna paingoton sampai digoi ma ebit ni dongan ne. Ale wida sayu para tetehon pala mandok moliate nunga di paingot dung sai dang adong. Ale anon ikon didok mamoliati ala nunga di paingot iba. Songoni manang hita. Di paingot do hita asa unang lupa hita di identitas tai maradopo Tuhani. Unang alani ulon na belga di sima ikpitor tahajong jokon naing masian dasorna. Uduk kita mulai hita tahap-tahapan nai. Jenjang-jenjang nai. Step by step. Asa dengan saluhut nei sian mulana parsitongaan songonima lo paujukon. Ido ubay na diajari hita asa martoruk ni roha. Asa boy tadota ise hita nuaingon. Ise hita haduan. Jala disima marsanga masaluhna digu warni Tuhani di pakatayon pamerengan dohok padalanan ningulu. Asa disima buhado hita pataridahon naung di pasu-pasu hita ganuk marsada-sada asa gabe tar pasu-pasu maradopon nasa nadong di humaliak tabi. Alania kamanginang marhasonangan mahita lawan dalaning ulut tahun. Unang mabiar hita. Apalagi mga tahun depan nasa tabo to songon dia. Ali ari saderium magaubaran naing mandapoton ari esok. Apalagi mga tahun na pinasa ni Tuhan. Alani margogo mahita mangulan aka ulot tay. Di bagasan sonang ni roha. Di bagasan uduk ni roha. Taulahom may siyan hal na met-met. Asa ingotita. Siyan mulana parsitongan satu ujungna. Songonima pangaramaution na siya Tuhani na mandongani at hita aria dok borngin. Di pasu-pasu Tuhani mahita ganuk marsada-sada tabuang maun tahanguluhom main jala tapataridahom marhite hataridani uria na mangulu ima hita ganuk marsada-sada lau papatarhon harajoni patah. Amin martangi yang mahita. Ditatapo jala di idahodo hami ganuk marsada-sada le Tuhan. Nama kaconjokon hancujongan nami di tonga-tonga ni bagas coromon. Jalanunga di leoko sada hataridan asa margugu hami mandalani aka ari-ari nami di hasyanganon.
Lopo komai di tonga-tonga ni roha nang pikiran nami. Los ima gogo nanai si pakeon nami, mandalani aka ari-ari nami, mangula aka silon nami hobar tulomo ni roham. Jalamar sangap maho saluhutna di tonga-tonga ni ngolu pardagingon nang partodion nami. Jala di bagasan uduk do serep ni roha hami, marpangi doa tuho ali Tuhan. Urupi jala dongani madongan nami, ima keluarga Abiram, nenggolan dohot inang borutaba, naung di basa-basa kosa dadak dana di tonga-tonga ni keluarga nasida. Ima di ari nasalpu. Ima dak dana bawa, jalahoma namandongani natorasna, mangula aka ulonna, songoni mana pasikopon, obar tulomon roham. Jala di tonga-tonga ni keluarga Dr. S.E. Halomoan Munte Borusinaga. Jala di si tabani bilangan las ni roha. Totong mapahot di tonga-tonga ni ngulu nang ulaon. Jala marsangap mahal Tuhan. Songoni ma iya nakon na pinolomi di dua keluarga di tonga-tonga ni Huriamon. Ibu-ibu magodang mai jalaleo mahasiatun nasiako. Pada umasian aka aba-abad na mengganggu rohanang pikiran ni akan aturasna. Asa marsangap saluhutna songoni malau pataridahon. Soli ajar soli poda songoni ma naturasna. Na olo mangulahon aka ulona. Obar tulomani roham, mameakon, mamemehon, akan nauli nadengkan nasiako. Jala di iya nakomu, naneng membuka patuduhon, hajonjongan mahite para deon rohanang pikiran na majalo perbagason nasiako. Di tonga-tonga ni Huriam, songon na di titi rohanang pikiranna. Ima Bribtu Julius Benjamin Pangaribuan Doho Joanna Karsia Matiu Borusilalahi. Asaho mali Tuhan namandongani nasida patau manasida mamiakom mangulahon doho pataridaho salutna. Jalaboi nasida pasadon rohanang pikiran, maka jonjokon hajonjongan namarado poko marhiti naposom naneng pasahaton hata gabi si ingoton nasida sadadaso di ari natinotuhomu. Asahomali Tuhan napahotoni siam mulana saat rodi ujungna. Songonima di yang koni Huriam naneng majalo perbagason emanda torong dohot Ratna Dewi Lestari Boris Mamora tau hasangapos saluhut nama dihole Tuhan ajari jalo tugu-tugu manasida maparadehon dohok majalo saluhut na nasian namar holong ni roha. Asa sauti jala piga ari napi nasa mon adorang sodi hari-ha di sima lehom pangurupion margugo nasida mangulon akauloni. Songoni ma pasaton nami saluhut na nasinakapan ni roham bui matulus pembangunan di tonga-tonga distrik Onom Dairi. Ima lau patuluson jala margogo ma hami napi nasahapmu nama kubasi manuaing di tonga-tonga ni Huriamon. HKBP Cibubur
asa boi marsyurupon jala saut saluhut nei jala marsangap maho di tonga-tonga ni ulos saderion songonima di dalam marsyurupan asa homali Tuhan napatohon ruas ni uriam madai mancalo nasiako songoni mana pasahaton asa saut pembangunan di tonga-tonga distrik Onom Dairi songoni manon ulaun lo pasahaton hatarida nasiako namandongani iman yang pensiun doho pengangkatan penabisan calon sintua sian nias ni roh hahami mangidohon tuado pamuali Tuhan dongani torangi nasiden naposom manjalo ulau pensiun ima inang situa Elizabeth Boru Lumban Raja alanunga sahatu ujungna songoni mana lau mandalani aka ari-ari na dihasianganon rapoko manasida mangulaun doho patuduho salune songoni ma doho penabisan calon situa marlon napi 70 asa homali Tuhan namian di rohanang pikiranna jelema biar marodo poko songoni mana neng idon na di tonga-tonga ni ulon na pinasami makubasi songoni ma pataridahon harajom marhite-hite pardalanan ni guluna jala pos rohanami na donganomu mana sida aria doho borngin jala di bagasatikyo nali Tuhan marpangi dua kami jala madongan uduk do serep ni roha pasahaton goar ni amanami do inanami ruas ni huriam na di bagas sampar sahiton di ari nong salpu songonima naing mancalo hasehaton nasiako jala boi nasida mangulahon aka ulon na tujuluan ni arion jala pasaton nami ma Yesenia Boru Tapu Bolon inanami Novia Borsirait jala inang situa marpaung Boru Marbon Opu Laura songonima amang situa pe sidabutar songonima inang aju Borsiagian inang sinaga Boru Napi 70 inang Ersi Barani Boru Situmorang inang situa Siaturi Boru Nenggolan songonima inang butar-butar Boru Sitorus asa homeli Tuhan nama masu-masu ubat si panganon songonima tangan para medis lahu mangaleon hasiaton dinasida songonima keluarga namandongani papos rohana sida jalabui nasida tiur mandalani aka ari-ari na songonima mangalehon asabui tulus ima na pinangido ni rohanang pikiran nami pasau mai hobar tikina di ari na tinotuomi songonima di ulaun di minggu na pinasakmu jalananaing si hajonjong nami ima di minggu naneng ro jalamat ningot tami di saluhut na pardalanan ningulu nami songonima marningot tami akan namasa di sataut bolonon ima nang jumulu di alapos ya tonga-tonga ni rohanang pikiran songonima sia tonga-tonga ni huriamon asahomali Tuhan napatiurhon namangalehon ari nauli ari nadingken songonima di bagasan uduk ni roha mangihuton dohot mangulahos solut nei dongani jala iring-iring maruas ni huriam songonima naposom nama kobasi di tonga-tonga ni huriam rabdot keluarga nang saluhut na amanami inanami parhalado ni huriam
Sisada roha, sisada pikiran masa luhutna na siana memet rodi nama tua. Jala padalanani ngulu nami pasaton nami matuaro pamu ala Tuhan. Rapoko mahami di saluhut nai tau hasangapon hamuliaon hola diho. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Tapuji matuhata marite nambare di hita jala di soma taleo rohanam pikirata di nalapa satu pelian apa dua hon. Tuhan,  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 'Tuhan, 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 '
pasahap ma peliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Kijang, hodo haroroan ni saluhut silioleon na denggan dohot nasa ulibasa namoliotus. Upasat hami ma sian nelemi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabi uap no khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asahu parsia kami pelianon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai rohanami marhite-hite todim. Asalam utada hami gudang ni selalemi tu hami. Asalam girgir hami mandok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Kijang, sai pinat wadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Kijang. Lehom matuhami sadarion hangolua siapari, sesama dosa nami songon panisanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugui hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di bagasat dame jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de maho di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tu todim. Selamat hari Minggu ma di hita saluhukna.